Deh, baa lah caronyo ko. Oh, bitu Pak Sonah. Ateh ijok-ijok lah di mato, takalang-kalang lah di pikiran urang dapua. Tapi Mak Bangke sulik ndo mangatonyo. Ah, iyo. Buntiang 9 bulan je. Tolong bawa dia Mak Son je. Oh. Ya, terima kasih. Ah, ndak bitu doh, Mak. Dek kito sakali-sakali batamu, dek jarang-jarang basuo, amak laki-laki, ambo jantan. Kok barabab kito luanyo. Kok barabab bisa diansua lambek-lambek. Kok itu nampak Son katokan, ditara candonyo papan, ditara mangkok dibali. Kok co itu gak paso tanyokan ai, bagulambek ambo mairiangi Pak Son ai. Meong, meong. Ah, taruih, Pak. Nak bosimak lu tuntuang dapek lu lambang ko. Oh, bagulambek ambo mairiangkan. Au, lau. Bagulambek ambo mairiangkan, barabab kito jo Pak Ison, tantu ka babeda Pak Son ai. Pokal suaro ambo jo Pak Son. Meong, meong. Ai lah rami pasa Mak Padang Gantiang, rami dek anak Lubuak Aluang ka balai. Ari lah sanjo lah malam, dek dia awak bakambiang. Oh, diagiah rumpuik sakaruang, pucuak ubinyo kunyah juo. Oh, Mak Bangke, Mak ai. Au. Oh. Kok itu nan bakatokan, alau rapi, alau rapat, golek-golek di ateh niru. Bagigi lai bagari manindak, Mak Bangke jo apo ka dikulek nan paralu. Mangko cocok ubi. Ya, lanjut. Ah. Asa dapek denai ka balai, Mak, ka Padang Panjang jadi juo asa dapek. Awak mamakai kok indak pakaro gadih, dek labiah dek urang dek Mak Bangke, oi. Oh, jadi. Oh. Ah, jadilah. Untuk selanjutnyo, tukang dendang awak tampaknyo tadi lah babisiak-bisiak. Iyo, Bedi, yo. Ah, ceknyo. Agak masiak suaronyo, mohon dulu istirahat sabanta. Iyo itu tadi, Bedi. Iyo itu tadi, yo. Yo, ambo istirahat lo, Mak. Ah, iyo, istirahat dulu. Yo, tukang dendang kan, Bedi. Ah, tu. Untuk sementaro, bialah ambo tolong juo misi saketek, yo. Iyo, Mak. Ah, baitulah. Kito larian lagu Minang, ya, dari tadi bedendang, istirahat sabanta dulu. Ah, minum juo lah aia di Pak Son dulu. Jadi, Mak. Yo. Jadi, Mak. Oh, niniak mamak kito ko dari dulu memang lah rindu bana ka Pak Son. Sarapo tu tukang dendang kito ko. Iyo, Mak. Santi di siko. Labiah-labiah rindu. Sudah ko nyo dendang nan kanyo danga indak nyanyi tu. Tapi dek karano berhubungan jam istirahat, ambo isi sajo saketek dulu, ya. Jadi, Mak, dipersilakan. Ambo pulang lai, Mak, baruak lapeh ko. Iyo. Aja malah pulang salamonyo, baliak capek kamari. Ya. Ah, banda 10 lo awak banyak. Ambo saluang harus le. Ah, cubo. Mak Bangke ndak takaja dah tu. Samo, nyo ndak dikaja, ya, kaja betul. Samo deh. Ndak tabaon lah tu, ah. Ah, tu. Oh, ini betul mah. Bendera, kalau ndak salasai doh angkek bendera putiah tu. Ah, memang ndak tajangkau di angok ambo tu. Nada saluang tu babeda jo vokal suaro ambo. Ah, ndak tajangkau. Ah, tu. Ah, cuma bak kecek urang, dio cubo jo manjek-manjek, baru agak kok ndak tagarabai ulah ka bawah ko, lari salai. Inyo samo cipuik, Mak. Mamanjek kok ndak, mamanjek lai pandai, kok turun ndak pandai, balambin je lah. Iyo, iyo. Ah, iyo lah saketek tukang saluang ko itu. Ah, agiahlah, naiak amak dulu, amak tuo-tuo bakopi, amak. Batuo-tuo juo kito dulu. Ah, jadi, iyo. Tuo-tuo tu amak nan tuo. Ndak, tantu tuo, Pak Son. Pian 63 umua tadi, tuo saketek mah bangke. Mintuo awak tu 63. Oh, jo mintuo. Baru. Oh, betul. Ya, lanjut. Oh, ado paralu sabanta. Tangah malam tunggu ado baleh. Ai, badabu ombak di lauik, di pantai Banda Sapuluah. Ai, dek awak ganjia diak nan mancameh, kasiah ka kanduang basangkuik pauik di nan tarang denai bangkik jua, oi, mak. Bailang mak bangkik ni. Eh, indak. Awak miciang suai dendang ilang. Indak takaja deh, Mak Bangke, lansuang. Ai Mak Bangke, ka lai datang Banda Sapuluah, lah didanga lai rami manonton gurau. Tamanuang koncik di pamatang mancaliak baluik, masuak luka baa rasonyo dalam lunau, oi, Mak. Akang anduang, oi. Kalau ndak tajangkau, Mak Bangke niang lah. Jadi. Yolah, yo. Ai, yo ndak tajangkau dek Mak Bangke. Ai. Ai. Oi. Ah, lanjuik, Mak. Tu ka pelayaran juang ini. Baralek urang di Ampang Kualo, mamantai jawi siang cako, kok diiriangkan baso nangko, bisa tacakiak suaro ambo. Eh, Mak Bangke marando, ai, ai, ai. Agiah, Mak. Konda tapek ambo mambao dendang tio. Oi. Usah digalang sadang manangko, dek kandak pason ambo badendang juo. Ndak panuah ka ateh, panuah ka bawah, asa dekong baisi juo, ai. Andai, ai, Amak Bangke, oi, tinggi simampai, oi, kalah mambali, manang mamakai, oi. Lamo bana tukang dendang cako. Oi. Inyo mancari laki baru. Dek awak ganjia nan taraso, takana rancak nan dahulu. Andai, oi, alah rinsai. Ai, oh, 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 oi, Donald, oi. Iya, sarah lah kutukan dendang awak lah. Iya, Mak. Iya. Terima kasih, Bason. Tarimo kasihnyo banyak, Mak. Iyo. Kok ado dunsanak Amak nan marando, bisuak telepon jo ambo. Ah, jadi. Ambo sadang di ateh jambu kini. Ah, baitu pulo, ado ambo kapado Pak Son. Yo. Kok ado bisuak buah ka Pramojo, usah dibuang ka dalam padi. Kok ado dunsanak Amak tu marando, capek telepon kamari deh. Jadi, jadi.